Selamat datang di IMK Motovlog. Ini aku mau repair motor habis jatuh ya, crash. Jadi motor sini saya tuh jatuh. Cara repair firing yang udah pecah, kita pakai ini fiber. Aku ini juga ya, gimana ya ini? Ini kemarin jatuh pecah, kan? Oke, dari sini aku lem pakai ini fiber. Ini fiber sih, kalau yang ori juga bisa, kalau yang kayak plastik itu kalau kita fiber juga bisa. Terus aku lem pakai sini, tapi ini kan kurang rata, jadi aku nanti mau pakai dempul nih. Udah aku dempul kasih rata, tinggal dicat kalau udah rata. Buang ya, daripada kita mau ke tempat-tempat itu nanti kan mahal, kita irit sedikit ya kan. Jatuh kemarin hancur. Ini bahannya kalau mau kita tambal, ini tak bahannya ini kain fiber, lem, ini apa pengeringnya, ini pengering katalis, ini berbahaya. Harus pakai kuas, dengan rata itu pakai kuas. Pokoknya ini kan ini bekasnya pecah, itu udah kuat, aku udah lem pakai ini, jadi aku udah gimana ya, pokoknya ya begitulah. Pokoknya ya daripada beli lagi yang enggak rata-rata, nanti kita dempul rata lagi. Kayak yang di depan tuh udah hancur parah. Ini yang di depan udah pada pecah. Aduh, udah pada pecah. Ini semua fiber ya. Udah aku modif ke F3. Insya Allah kita mau ganti ke, ya nantilah, tunggu modal dulu. Jadi sekarang kita versi market dulu. Nah ini ya kan, cuma aku pasang kiproknya saja, ini kiproknya di sini, yang lain belum ada. Jadi nanti tunggu itu, aku kasih perbaiki itu dulu. Ya, terus ini yang dulu yang aku terusin, yang udah terpasang ya, yang aku bongkar semua, yang warna biru itu ini. Jadi udah diganti semuanya. Dari depan model F3, sayap samping R25, kondom tankinya itu ya kelihatan model Ducati. Oke, jadinya kayak gitu dari depan. Silo ya. Oke, ya udah, inilah yang aku dulu modif, tapi sekarang itu cuma mau ini perbaiki yang kemarin habis crash ya, jatuh. Alhamdulillah nggak apa-apa sih, cuma ini aja. Ininya sampai bengkok nih. Jadi kalau kita mau ganti nanti ya insya Allah ganti apa gitu, yang penting udah langsung pasang gitu. Ini agak bengkok nih, jalur depan kan nggak rata, bengkok. Nah, yang ini aja yang tadi aku mau kasih buat teman-teman yang kalau ada crash atau jatuh, ya crash jatuh ya, kalau ada sedikit patah atau pokoknya patah, kita bisa akalin, beli ini peralatan fiber, murah kok, jadi nggak sampai 50 lah udah jadi. Cuma nanti kalau memang nggak rata kayak gini, kita diko
dempul ya, di dempul kasih rata. Kalau catnya mungkin aku nggak bisa, jadi nanti kita ke tukang cat saja. Pengeringnya banyak kemarin yang ini, banyak udah aku perbaiki kayak gitu tadi. Aku pak lem fiber dari dalam, alhamdulillah jadinya rata juga. Udah aku ganti juga kemarin, ini patah udah aku ganti. Oke, itu aja. Terima kasih sudah menyaksikan videonya. Terima kasih telah menonton.